الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Sesudah pengarang kitab selesai membicarakan sifat 20 dari wujud sampai mutakallimun, maka sidin menambah tentang masalah sifat yang 20 itu, enam di antaranya yang mempunyai ta'alluq, yaitu kudrat iradat, sama' basar, ilmu dan kalam. Arti daripada ta'alluq sifat yang enam ini yaitu menuntut ia akan kenyataan daripada yang dita'alluqinya itu labih daripada berdiri sifat itu kepada zat. Maksudnya, sifat itu berdiri kepada zat menuntut akan pekerjaan lain. Kudrat berdiri kepada zat, iradat berdiri kepada zat, maka menghubungilah zat yang bersifat kudrat iradat itu kepada segala yang mungkin, mungkin terbahagi kepada dua, ma'dum dan maujud. Arti ma'dum yang tiada ada, arti maujud yang sudah ada. Apabila ta'alluq iradat kepada yang ma'dum, yang tidak ada, dikahandakinya ada, maka bakarjalah zat yang bersifat kudrat untuk maadakan yang tiada ada itu. Apabila iradat menghendaki yang tiada ada itu tetap tiada ada, maka kudrat berlaku meniadaakannya selama-lama. Jadi, barang yang tiada menjadi ada atau yang tiada tetap tiada, di situ jelas ta'alluq daripada iradat dan kudrat Allah. Ta'alluqnya ini ta'tsir, jadi kada kawa dihalang-halangi, pasti jadi. Itu nama ta'tsir, arti ta'tsir tu jadi. Yang kedua, mungkin yang maujud. Apabila iradat menghendaki yang maujud itu menjadi tidak maujud lagi, maka kudrat berlaku menghilangakan nang ada itu. Dan apabila iradat itu menghendaki yang maujud itu tetap maujud, maka kudrat berlaku maadaakannya selama-lamanya. Jadi, ringkas kata, setiap yang tiada ada dan yang ada itu semua adalah hasil daripada ta'tsir kudrat iradat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebagai amalannya, kita kembali yang dahulu, apabila contoh Orang yang berpangkat, orang kaya, orang berilmu, orang keturunan mulia, itu semuanya sudah ta'alluq kudrat iradat terjadi kepada diri orang itu. Dan dia harus tahu bahwa kudrat iradat bisa merubah yang berpangkat menjadi orang yang biasa, yang kaya menjadi susah dan miskin, yang berilmu menjadi jahil atau gilaan, yang turunan mulia menjadi putus keturunannya. Contoh putus keturunan seperti Kanaan dengan ayah kandungnya Nabi Nuh. Gara-gara si Kanaan ini dita'alluqi oleh kudrat iradat Allah, gawiannya jahat, kada menurut abahnya, maka diputus oleh Allah Ta'ala hubungan antara ayah dengan anaknya. Inilah ayat dalil bahwasanya nasab itu menjadi putus disebabkan gawian bersalah-salahan. Sama misalnya dengan warisan. Ada orang-orang nang ahli waris itu namanya didinding karena kada pakoleh lalu. Paham? Ada nang dindingnya hanya mengurangi pendapatan. Kembali kepada hijab nang hirman, artinya nang kada dapat lalu, yaitu seperti berlainan agama. Kalau abahnya Islam, anaknya kafir, mati abahnya nang kaya, anaknya nang kafir kada mawaris. Nah, di sinilah apabila nang anak itu kahada takwa, maka inya kada mawaris hasil ketakwaan abahnya. Ulangi, apabila anak seseorang yang takwa tidak berlaku takwa, si anak itu tidak mawaris ia akan hasil takwa abahnya. Kalau abahnya nang takwa itu urusan keduniaan kada mencari, datangan aja, si anak nang kada takwa ini walau bacari bausaha tetap susah hidupnya, karena ia sudah menyalahi akan pekerjaan abahnya. Abahnya takwa, inya kada. Paham kada? Jadi putuslah hubungan anak dengan abah gara-gara si anak ini amalnya kada bagus. Adapun abahnya amalnya bagus. Oleh sebab itu, ada seseorang datu takwa kepada Allah, nyaman hidupnya. Anak si datu, napa tak kai? Kai. Anaknya si datu sekalinya susah hidupnya. Karena si kai ini kahada takwa. Nah, abah anak oleh si kai sama nasibnya dengan si kai, kada takwa jua, susah jua. Nah, buyutnya kanapa jadi sugih? Karena si buyut menuruti datu di pintangan takwa. Jadi diluncatinya abahnya lawan kainya susah. Nah, si buyut nini nang sugih. Karena si buyut tahu riwayat datuku takwa. Lalu inya berusaha dengan ilmu dan amal takwa, maka dapatnya warisan datunya tadi. Abahnya kada, kainya kada. Inna sirral abai la syakka yu'tahul banun bil jiddi fis salihati. Bahwasanya hasil daripada nini moyang dahulu turun kepada keturunan nang di bawah, asal nang di bawah ini bersungguh-sungguh takwa. Jadi itu aja dah. Apabila takwa mawaris, munnya kada takwa habis. Jangan mawaris, nasabnya aja sudah Tuhan nang mamutus. Parasainya aja nasab itu bahubung. Unda bin anu, bin anu, bin anu. Padahal ujar Tuhan, "Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Urang nang amalnya kada baik itu jangan bapadah katurunan nang saleh. Itu putus ayatnya, "Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Pahamlah? Coba, wa kana abuhuma saliha ay jadduhuma sabi' min jihatil um. Saliha. Dan adalah datunya nang katujuh sana itu salih dari jihat uma. Maka dibari Allah Ta'ala kakayaan. Kakayaan ini turun kepada nang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam kada mawaris. Tuhan kada membukaakan harta nang tersembunyi di dalam rumah itu. Karena dari satu sampai enam turunannya ini kada takwa. Adapun turunan nang katujuh, di sini nang takwa, inya tahu manakib daripada datu nang katujuh itu, diturutinya manakib itu, maka inya nang mawarisnya badua dangsanak. Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzun lahuma. Bukan li abihima, li jaddihima, bukan, lahuma. Wa kana abuhuma ay jadduhuma sabi' min jihatil um salihah. Jadi bisa maluncat lah. Jadi balum ada pang anaknya lagi jar nang alim nih. Kalu ai kena cucu. Cucunya bungul barataan kalu buyut. Buyutnya bungul kalu intah. Intahnya bungul kalu cicit. Cicitnya bungul kalu cuit. Cuitnya bungul kalu gamit. Gamitnya bungul jua kalu anak si gamit. Matinya manakib dan wasiat daripada guru-guru itu semuanya kepada muridnya sebagaimana Allah berwasiat kepada semua hambanya. Laqad wassayna alladzina utul kitab min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Semua guru-guru itu mewasiati murid-muridnya takwa kepada Allah. Sebab itu jima'ul khair kullih fid darain. Peti yang mengumpul semua kebahagiaan dunia akhirat adalah takwa. Pertama, menjauhi syirik. Dua syiriknya, zahir dan batin. Yang kedua, meninggalakan nang dilarang, zahir batin, serta mengerja nang disuruh, zahir batin. Yang ketiga, paling puncak, meninggalakan sesuatu yang membimbangkan seseorang daripada mengingat Allah. Maka tingkatan takwa nang tiga ini harus betertib. Dari pertama tadi, naik kepada kedua, naik kepada nang ketiga, kada bisa terluncat. Maingatakan Tuhan terus, tapi masih haja mangarja nang dilarang, masih haja tatinggal nang disuruh, masih haja lagi ria, ikhlas. Itu namanya hanya hayalan balaka. Takwa itu takwa hayalan. Nang sebenarnya takwa itu besusun. Pertama, menjauhkan diri dari dua macam syirik, khafi dan jali. Naik kepada derajat yang kedua, meninggalakan nang dilarang zahir batin serta mengerja nang disuruh zahir batin. Naik kepada derajat yang puncak, yaitu meninggalakan sesuatu yang membimbangkan daripada mengingat Allah. Kalau urang nang kaya itu dah. Nang datunya bahari jar godang duit. Anak sidin samunyaannya bah mawaris habis. Nang sugihnya, padahal abahnya bilang semartapuraan ampun tanah sidin. Sakali bah mati sidin, tajual barataan tanah nitu. Susah. Cucunya labih susah lagi, buyutnya susah lagi, inta lalu sugih pulang banyak bisi inta. Sakarna si inta ni mandangar riwayat datunya bahari, parak banar lawan Guru Kasyful Anwar, mangaji lawan Guru Kasyful Anwar, minta amalan lawan Guru Kasyful Anwar, maasi manurut lawan fatwa Guru Kasyful Anwar, lalu inya mancari guru supaya takwa jua. Dapatnya gurunya, diamalakannya ilmu takwa tadi, maka seakan-akan inya tu khalifah bagi datu nang panyugihnya bahari itu. Dasar turunan urang sugih ja, ada ja nang manyambung pulang. Itu kisah sugih ja. Nang dahulu tadi kisah alim. Riwayat datu kita Kalampayan, alim beliau ini. Jadi setiap anak cucunya nang bujur-bujur tahu riwayat datunya alim, insya Allah inya mengorbankan harta dan jiwa dan tenaganya untuk mencapai ilmu, karena inya turunan orang alim. Jangan sampai turunan Kalampayan bungul alias jahil karena putus hubungan inya dengan datunya. Datunya alim, inya kada, jangan mangaku turunan Kalampayan, bari supan haja. Innahu amalun ghairu salih, innahu laisa min ahli. Kemudian Datu Kalampayan itu alim lagi zahid. Pertama, arti zuhud menurut imam daripada tasawuf Junaidul Baghdadi, tidak merasa mempunyai milik. Semua dunia yang ada di tangannya dianggapnya adalah milik Allah. Itu pertama dulu, zuhud. Yang kedua, kada mencari nang kadada dan membagi-bagi nang ada. Kada mencari nang kadada karena siqah, tawakal kepada Allah. Membagi nang ada karena percaya atas balasan Allah. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin. Percaya lagi bahwasanya di dalam membagi-bagi nang ada, di situ tambahan nang berganda-ganda. Wa yurbis sadaqah. Jadi manjadilah ia cucu nang bujur-bujur dari Kalampayan. Pertama, alim, jami' baina syariah wat tariqah wal haqiqah. Nang kadua, amil, zahid. Setiap tahun kita mendengar manakib Datu Kalampayan. Khusus untuk cucu-cucunya, jangan supan, malu. Kalau datuku alim, kanapa aku jahil? Datuku pamurah, kanapa aku tomak? Datu pamurah, aku tomak. Bacampur lawan bahil. Ujar Quran, nang tahu di Quran, paham nyawa bukan turunan Kalampayan. Maanggap banar aja turunan, padahal laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Fala tas'alni ma laisa laka bihi ilmun, inni a'idzuka an takuna minal jahilin. Imam Ghazali menyatakan, takwa itu fardu ain, Artinya Allah mewajibakan setiap manusia supaya samunyaan takwa. Kalau orang takwa syirik, kadada syirik zahir dan kadada syirik nang batin, sudah bahagia hidupnya. Ditambah lagi, ada saikung sesudah manjauhi syirik nang dua, inya manjauhi nang dilarang Allah, zahir dan batin, serta mengerjakan suruh Allah zahir dan batin, maka kasugihannya lebih daripada nang takwa pertama tadi. Ada lagi nang saikungnya, selain daripada syirik dijauhi kedua macamnya, segala perintah Allah dikerja, larangan dijauhi, nang mahilangakan ingatannya lawan Allah dijauhinya, maka kasugihannya labih lagi. Nang kadada masakali takwa, gawiannya mahirii. Mahirii, urang takwa hidupnya lapang. Si inya ini hidupnya susah, mahirii lawan nang takwa. Kanapa jadi hiri? Karena inya bungul. Kada tahu bahwasanya jalannya untuk bahagia adalah takwa. Dan nang mambari takwa itu Allah, mambari hasil takwa pun Allah. Maka urang nang mahiri, urang nang nyaman hidupnya, maka urang nitu sama lawan mamusuhi Allah. Seakan-akan inya berkata, "Ya Allah, kanapa pian kada mambari ulun takwa? Kanapa pian manyusahakan ulun hidup? Sedangkan urang nitu pian naikakan daunnya." Istilah ini naik daun. Mahirii lawan urang nang nyaman hidupnya. Satiap urang nang hiri itu, walau inya baamal jua, maka amalnya itu kadada apa-apanya. Innal hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sifat hiri dengki di hati mahabisakan sagala kabaikan. Bandingan sama lawan api mamakan akan kayu karing, habis lalu. Sedikit banyak sama seluruh amal kabaikannya habis dimakan sifat pahirian tadi. Arti hiri itu kada nyaman hati mandangar atau malihat, manyaksikan urang nang dapat kesenangan. Kalau urang dapat kesan, kanyamanan, saurang kada, lalu rasa dikurukut bidawang 40. Jaka guru malihat guru nang lain, muridnya banyak, saurang murid sedikit, malahan murid saurang mangaji ka situ pulang, habis lalu. Timbul hiri murid nang kahabisan, napa, guru nang kahabisan murid ni hiri. Rasa dikurukut bidawang 40. Bilang, "Bagus sekali murid unda ini," jar. Sudah sedikit-sedikit ka situ pulang baalih mangaji. Padahal samunyaan itu bahagian dari Allah. Artinya barian dari Allah dan bagian dari Rasulullah. Allah nang mambari, Rasulullah nang mambagiakan. Innama ana qasim, wallahu yu'ti. Unda tukang bagi, Allah nang mambari. Allah menyerahkan kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad mambagi-bagi. Jadi urang nang hiri tadi mamusuhi Allah dan mamusuhi Rasulullah. Mamadai, lamun urang nang hiri itu tadi kada bisi pahala lagi, habis amal ibadatnya, pahalanya habis. Oleh sebab itu, lamun kita kada tahan balalihat urang nang nyaman, jangan balalihat. Pabila malihat urang nang nyaman, lalu rasa dikurukut bidawang, kada usah balalihat, baik picak. Lamun kita mandangar urang nang dapat kanyamanan, lalu hati rasa dikurukut bidawang, labih baik tuli. Tapi kada, katuju banar naik ka rumah urang, masuk ka kamar-kamar urang, nang kaya apa isi kamar urang, napang bunyi habar nah, bila baalih isi kamar. Si Hiri ini sakali naik ka kamar sini bagus banar, naik ka sini labih bagus lagi. Sakali bulik ka Ungut, kahirian baelang. Lo timbul ai, kalu sidin jadi batatukar tu, kalu sidin dapat lotre. Bisa aja manyangka-nyangka nang jahat lawan urang. Muntung lo kada bagus aja urang pahirian ini. Saurang handak jua tapi kada kawa. Napa salahnya? Takwa dijauhi. Riya masih ada, ujub masih ada, takabur masih ada, dendam masih ada, panyarikan masih ada, bahil engken masih ada, minta puji masih ada, manyasuaiakan haja lawan urang masih ada, macam-macam. Balum bersih daripada syirik nang di dalam hati. Ada urang sudah bersih daripada nitu, tingkatan takwa pertama sudah. Nah, urang nang dilarang Tuhan dijauhinya, nang disuruh digawinya. Saurang nang disuruh digawi, nang dilarang digawi jua. Ngarannya pemborong. Borongan, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Untung, asallah an yatuba alaihim. Sidin nitu ja napa ja nang dijapai jadi duit. Saurang pang, napa ja nang dijapai jadi utang. Beda banar. Rasa dikurkut bilawang 40. Maka nang pahirian ini biasanya begerup. Banyak, banyak banar. Nah, itu. Macam apa sifat urang nang pahirian? Taubat dari Allah. Kepada Allah dari hirinya. Ingatakan bahaya hiri. Hiri itu kada marobah akan nikmat Tuhan ada lawan seseorang. Kalu pang limbah kita hirii urang nang sugih, nang sugih nitu lalu jadi susah, duit sidin bulik ka kita, kada kawa. Nah, itu. Sabab si hiri itu makhluk. Makhluk itu walau bisi iradat jua, walau bisi kudrat jua, tapi kada taksir. Nah, ini bakas masuknya. Kada memberi bekas. Urang mahiri, lalu manyangka, amun kita hirii barataan jar, hartanya itu habis, tabulik kaya kita. Baarti kudrat iradat nang kaya inya mambari bakas, sedangkan kudrat iradat inya itu bukan taksir. Nang lawan Tuhan nang mambari bakas. Ujar Tuhan, nyawa nang hiri nitu unda habisakan pahala, nang itu nang jadi. Jadi duit kada dapat, pahala habis. Ini kisah taksirnya di sini. Karena biasa urang bapangkat banyak nang hiri. Bah diangkat jadi bupati, nang bakas nang bacalon jua tapi luput, maka sudah babagi-bagi sorok sogok. Cuma tabanyak urang. Ada nang pere kada basasogokan, nitu nang diangkat oleh Allah Ta'ala. Lalu hiri. Mustinya dibari guru amalan lah jadi tambus jar. Mun mintu guru nitu ja kada adil ngarannya lawan makhluk. Aturannya samunyaan nang calon tu dibari amalan. Ini sikung aja dibari, oh inya nang jadi bupati, nang lainnya kada dibari, iya nang jadi luput, guru pulang disalahakan. Guru dibawa ke politik. Pabila gurunya mau umpat ka politik atawa dibuat ka politik, maka guru itu guru naraka. Watlu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu syaitan fakana minal ghawin. Itu dalilnya. Guru naraka pabila bapolitik atau mau dibuat ke politik. Murid nang di sini kan, artinya murid kakawalan nang di sini kan, pabila umpat bapolitik atau dibawa urang namanya ka politik, namanya aja dibawa, manyalahi ijma nang di Situbondo, tu tandanya sudah guru naraka. Watlu alaihim, tandanya murid Bal'am bin Ba'ura. Terus menerus, lanjut belanjut, sambung besambung, muridnya Bal'am. Urang sugih biasa dihiri urang jua. Nang mahiri nitu mamusuhi Allah dan Rasul. Karena Allah nang mambari urang tu sugih, Nabi Muhammad tukang bagiakan haja. Ngaran suruh, innama ana qasim. Dihiri. Urang nang bakaramat pang, itu sudah Tuhan jua manantuakan kanapa nang bakarni mahiri. Napa jar inya bakaramat, unda jar gatal burit, sakali dijapai ulat halus-halus. Padahal makan iwak kada jua lamun banyak, urang bahari mintu jar, ih, jangan umpal makan iwak, kada bakarni. Nang biasanya hiri ini tardiri lawan urang nang sama gawian. Contoh, guru biasanya nang mahirii guru jua. Bilal nang mahirii bilal jua. Imam nang mahirii imam jua. Urang bajual intan nang biasa mahirii urang bajual berlian jua. Tukang jahit, tukang jahit jua. Mandulang, urang mandulang jua. Nang sikung hanyar datang, mamicik sudah 6 karat. Inya 6 bulan bagawi micik kapala lintuhut. Bah, macam apa hirinya? Luang urang nang paoleh dibaherainya. Urang bajual nasi, nang biasa nang mahirii sama bajual nasi jua. Nang bajual limau asli, jeruknya jeruk Sungai Madang. Nang kada Sungai Madang, bapadah Sungai Madang jua padahal masam. Bahiri tu pang. Nang dielangi urang di rumah, sama-sama dia dielangi urang bahahirian jua. Napa jar nang rajin baelang ka rumah unda ka situ terus? Unda kada dielanginya lagi, iya saudara. Lalu bakiauan, "Ui, nyawa ka rumah unda sarumahan, minta elangi gila elang." Lalu manyambati aja, "Jangan dielang ka situ nyawa, inya fasik, inya itu, inya itu." Ah, urang hiri. Sebab itu kita ni memohon kepada Allah, semoga kita terus-terusan mendapat madad atawa pimpinan dari guru kita. Pimpinan dari guru kita itu turun dari guru sidin. Dari guru sidin ke guru sidin di atas lagi sampai ke Rasulullah wasallam. Turun madad dari Allah kepada Rasulullah, kepada sahabat, kepada tabi'in, tabi'it tabi'in, sampai ke guru kita. Itu mudahan madad ini jangan putus. Adapun madadnya guru itu di dalam adab. Apabila kita baadab dengan guru kita, niscaya madad guru itu datang kepada kita. Apabila kita sudah kada baadab lagi lawan paguruan, maka putuslah madad tadi. Contoh nang ringkas saja. Kalla innal insana layatgha an ra'ahustaghna. Manusia itu adalah sombong tatkala inya sugih. Jadi kalau murid itu sugih, dijaga jangan sampai maatur paguruan. Gara-gara sugih, guru diaturnya. Itu sombong. Nang kadua, pangkat. Gara-gara bapangkat si murid, gurunya nang asal malajari inya diaturnya karena bapangkat tadi pang. Gara-gara alim ilmu keduniaan, fak umum, gurunya kada, maka dengan fak umum itu inya maatur gurunya. Gara-gara gurunya itu urang nang katurunan kada baik, tapi gurunya inya turunan nang baik, maka gurunya disuruhnya mencium tangan inya. Guru jadi buruh, inya jadi bos. Apa makna bos? Bosan. Bosan. Apalagi sebungkus sorang lah. Mun kada mayu sebungkus berdua. Mudahan Rasulullah imung. Sebab sunnah sidin it'amut ta'am, memberi makanan itu sunnah Nabi. Mudah-mudahan Nabi gembira. Aja sambil babagi sambil. Nya nang memingkuti tangan, nang mendangar telinga. Jadi hari ini kita membicarakan kebersihan hati daripada iri dengki. Melihat urang bapangkat, lalu didemonya supaya urang tu lengser. Sampai Guru Sekumpul dijadikan enam untuk melengser. Padahal Guru Sekumpul netral. Guru Sekumpul netral. Siapa nang bujur-bujur muridnya netral. Apabila kada netral, bukan murid Guru Sekumpul. Titik aja, innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih, terserah. Jadi ta'alluq iradat dan kudrat, jadilah nang mungkin itu berubah atau tetap. Berubah atau tetap. Nang maujud berubah kepada ma'dum atau tetap maujud. Nang ma'dum tetap maujud atau berubah kepada maujud. Pahamkah? Nah, itu tadi. Kembali kepada nang penting lawan kita ini. Ayat Quran babunyi, "Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak, inna dzalika lamin azmil umur." Hai anakku Muhammad, ujar Luqmanul Hakim di dalam surah Luqman, Tuhan mengesahakan, aqimis shalah, sempurnakan sembahyang. Amur bil ma'ruf, padahakan nang disuruh Allah. Wanha 'anil munkar, tangati gawian nang dilarang Allah. Walaupun nang manggawi nang dilarang Allah urang bapangkat tinggi, jangan takutan lawan pangkatnya. Pangkat kaya apa aja, pabilanya salah, kita padahakan, "Pak, pian salah ai." Wasbir 'ala ma asabak. Sabarlah atas musibah. Nah, itu. Sabar itu kan kembalinya kepada Allah. Musibah dari Allah. Jadi musibah itu bukan dari makhluk. Nah, di sini kita ambil penjelasan. Setiap orang-orang yang melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, didatangkan Allah musibah kepadanya. Antara lain ancaman-ancaman dari orang yang kena dengan itu mungkar. Setiap orang yang mengerja mungkar, tatkala yang mencegah itu melaksanakan, maka siang yang berkenaan bersangkutan marah kepada yang menagur tadi. Maka di sinilah wasbir 'ala ma asabak. Musibah dari Allah, bukan dari orang itu. Memang kalau orang-orang nang kada sumbayang, kita padahakan siksanya, sarik inya lawan kita. Amun inya sarik, bermaksud untuk berbuat jahat kepada kita, handak manampeleng, handak memukuli, handak membunuh lawan si kita. Nah, di sinilah kita mendudukakan makrifat. Allah Ta'ala itu, kahandaknya itu lulus. Adapun urang nang manyariki kita. kita, gara-gara kita managur inya, kahandak inya manyakiti kita itu kada mambari bakas. Inilah ilmu pahlawan nang ahli sunnah wal jamaah, mayakinakan bahwa kahandak makhluk ini kada mambari bakas. Itu ilmu pahlawan nang bujur ahli sunnah wal jamaah. Kada sampai segala macam kajahatan makhluk kepada kita. Asal kita yakin bahwa kahandak makhluk tidak ada ta'alluq ta'sir. Lalu kudratnya nang makhluk ini pun kada badaya jua. Paham kah? Nah, di sinilah tegak kita melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Kada mangurangi rezeki kita dan kada mambahayakan diri kita dan kada manyikapakan kita mati. Paham kah? Itu. Contoh nang kadua, begitu panyakit kita menurut dokter tambah parah. Sel-sel ginjal kita sudah tidak berfungsi lagi. Dengan buktinya kamih kada kaluar lagi, lalu muha bangkak, batis ada kelihatan bangkak dan dipicik balobak. Tangan pun mintu jua. Dan ditambah lagi dengan sering manggah atau sesak napas, yaitu menunjukakan bahwasanya itu jantungnya sudah bengkak. Naik ke jantung bangkak pulang, basadikit-dikit bagarak manggah, muha pinanya lamak padahal bangkak, batis bangkak, udah batang paha bangkak, parut gonol bangkak jua. Tekanan darah menuju kepada naik terus, kada mau lagi dimakani penurun darah, turun, karena memang ginjal sudah kada berfungsi. Nah, itu. Ditambah lagi liver. Sel-sel liver sudah mati jua karena ada penyakit kista jua di liver seperti di ginjal tadi. Pahamlah? Lalu buktinya nafsu makan sangat sedikit. Tapi mau makan. Minum pang memang hobi. Karena orang nang kena penyakit ginjal dan orang nang kena penyakit liver itu pasti haus. Haus banar. Sedangkan kada boleh banyak minum. Sedangkan hobinya minum, sebab haus. Amun kada minum haus, timbullah sarut. Suara itu serak karena kurang minum. Memang kalau banyak minum, timbul bangkak kena karena cairan kada mau keluar jadi kamih. Setiap urang penyakit ginjal kada mau bepaluhan. Nih, kamih kada keluar, paluh kada keluar, tatuyuk banyu. Naik banyunya ke atas, menutupi jantung, lalu sasak bahinak sampai ka paru-paru. Tapi kada semua jua urang nang lamak itulah, lamak nang bujur-bujur pisitnya, nang lamak nang pisit itu nang bagus. Lamun lamaknya kodor-kodor, nah itu ngarannya menunjukakan panyakit. Panyakit. Sama urang penyakit paru-paru tu mintu jua. Lamun penyakit paru-paru tu hobinya kupi lawan rokok. Dalas kada dimakani nasinya, lawan rokok, lawan apa? Lawan si kupi. Nya pas mana cocok lawan inya, kupi lawan rokok tu cocok, padahal penyakit paru-paru. Itu ciri-ciri khasnya orang penyakit paru-paru. Adapun penyakit hiri, nah itu nang cocok lawan inya itu anu sakit hati, nang cocok sakit hati. Melihat urang bapakoleh intan, sakit hatinya. Melihat urang pulang dulang amas bakoleh, maginnya basakit hati. Melihat urang kawin, maginnya sakit hati. Kubra, ada kubra timbul natijah. Al-alam mutaghayyir, wa kullu mutaghayyir hadis. Dua tu sudah. Fal alam hadis. Bermula alam itu udah dikoreksi oleh utak dan mata telinga, berubah-ubah. Ya kan? Asalnya bagarak, nah, apa? Kepada diam. Asal badiam, baalih kepada galau. Asalnya urang lawan kita sarik, sekarang cinta. Asalnya cinta, sekarang sarik pulang. Baubah-ubah. Nah, memang kaya itu. Alam tu baubah-ubah. Nah, kalau sudah baubah, tentu alam tu asalnya kadada. Iya ngaran baharu. Baharu itu hanyar aja. Baharu hanyar aja. Jadi hanyar terus. Asalnya kadada, lalu ada, hanyar tuh. Kembali kepada kadada pulang, hanyar pulang. Jadi hanyar keduanya, ngarannya gin hadis. Hanyar. Fal alam hadis. Semua alam hanyar. Napa arti hanyar? Elok. Nah, sudah kepada zaman, kepada keelokan. Udah kelas tiga, kelas tiga udah tauhidnya. Nah, itu. Biasanya badampingan lawan ilmu napa mantik. Matinya, kalau urang handak belajar tauhid lawan mantik harus sangat seimbang. Akhirnya surga di dunia. Napa garang surga itu? Nyaman. Kita saban sembahyang membaca ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. An'amta alaihim itu nyaman. Jadi kita ni minta nang nyaman. Badiri nyaman, duduk nyaman, melihat nyaman, guring nyaman, bahinak nyaman, mendangar nyaman, bapander nyaman, makan minum, bapakaian nyaman. Nyaman tu pang. Bukah nyaman, hingga nang nyaman, saraba nyaman, mun kita an'amta alaihim, nang manyuruh nitu Tuhan. Mun nyawa minta nang nyaman, jar Tuhan, dibari nang nyaman. Kanapa dibari Tuhan nang nyaman? Indah. Mun masih ada jar nyaman, ambil nang nyaman tu, sesuai doa. Fal alam hadis, alam itu hanyar, pabila hanyar elok, bila elok nyaman. Bagi urang nang udah mangarti makrifat, semuanya nyaman. Pandangannya sudah ke sana, ke Jamal tadi, nyaman terus, terus, terus. Makan kada baiwak nyaman jua. Kada baiwak nyaman, makan aja ada tempe. Tempe itu lain iwak. Tempe itu kacang. Kan? Jadi lamun diri tah, diri nih masing-masing nang baiman nih nah, mendapat musibah, tenang aja. Sebab ini kudrat iradat berjalan dan setiap alam baharu bisa berubah. Nah, lamun sorong rahatan di bawah, kena tunggu putaran ke atas. Nang di atas jangan sombong, tunggu putaran ke bawah. Ya kan? Nang di atas memutar ke atas lagi, napa ada? Kada kelihatan lagi. Ya, hampa udara. Nang di atas mendabau, nang di bawah akan naik. Atau diinjik urang, nang di atas gugur, kena inya. Ya, ya ternyata, ya ngarannya tu gajah lalu kumpai hancur. Nyaman banar dah hidup, mun laki bini nih sama makrifatnya nyaman banar. Kada ada saling salah menyalahkan, kada ada masalah. Saiya sakata, sakata saiya. Iya nang jadi disuruh sama-sama muslim muslimah menuntut ilmu makrifah. Hah? Gurunya saikung aja. Munnya dua kan ini melajari ka kiri, ini melajari ka kanan, tarujuk muridnya. Coba ikam motor sabuah, ini ka kiri, ini ka kanan, sama-sama bawa ulin, ulinnya panjang, ulinnya nang sampuk, pada rabah kaduanya motornya. Itu misal bagi urang nang bisi guru dua. Sikung bawa kamari, sikung bawa kamari, tarujuk kam jadinya. Sakit. Nah, urang bungul nuntut ilmu adalah sakit hatinya, putus kah asanya, asanya putus kah? Putus asa kah? Kada. Sebab Tuhan bersifat kudrat iradat, ta'alluq kepada aku, nang bungul bisa aja alim. Nang alim sombong lah? Kada. Ta'alluq pada rasa bisa aja menjadi urang gila. Nang sugih kada sombong, bisa aja menjadi urang susah, kaapian. Nang susah kada putus asa, bisa aja kasepak intan. Atawa dikawini Su Intan nang banyak bisi intan. Nah, sudah ka situ lu tatawa aja. Cocok rupanya. Ya kah? Bisa. Nang sakit kada putus asa, bisa aja sembuh. Nang sigar jangan sombong, bisa aja langsung kada kawa bapandir lagi. Nah, ini kalau urang sudah takluk iradat ini, pasti inya itu takut dan berdoa. Sebab kudrat takut, ya kah? Iradat berdoa. Semalam ada amalannya. Nah, itu. Takut dan berdoa. Lamun tasawuf kah, khauf dan raja. Khauf takutan, raja mengharap. Han cocok kalau rasukannya tuh. Masya Allah, dasar dulu sifat 20. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Setengah 5. Bismillahirrahmanirrahim. Fikih lah. Qala rahimahullahu ta'ala, di mana semalam? Au fa'ala salasata af'alin mutawaliyatan, atawa ia mengerjakan akan tiga perbuatan berturut-turut. Bi an la yu'adda urfan kullun minha munqati'an amma qablahu. Dengan bahwasanya kada dibilang secara uruf. Nah, artinya uruf itu kan kebanyakan orang. Satu daripadanya, daripada si af'al tadi terpisah daripada nang dahulunya. Itu nang ngaran berturut-turut itu kan tiga perbuatan nang berturut-turut, bukan nang bahalat. Kasalasi khatawatin, seperti malangkah berturut-turut tiga kali. Tiga kali langkah berturut-turut batal sembahyang. Lamun melangkah sekali bamandak, melangkah pulang sekali bamandak, melangkah sekali bamandak, boleh. Nah, ini terpakainya waktu imam batal. Imam batal, apabila batal imam bakapinggir. Apabila imam bakapinggir, lalu nang di staf pertama ini maju. Kebujur imam tadi. Caranya maju, belangkah selangkah, batahan dulu. Sebelah batis. Baantara, hanyar sebelah batisnya naik pulang. Lamunnya kada cukup, naik pulang ini, baantara pulang sampai kepada pas. Lalu nang di saf nang kedua naik manapali saf nang pertama, belangkah kaya itu jua sampai ke ujung sana. Itu caranya. Nah, sumbahyang nang model locon ini. Tapi bujur-bujur agama, artinya Allah Ta'ala, urusan Allah Ta'ala kaya ini. Jadi nang dikhawatirkan ini, imam ini kalau terjadi kudrat iradat tadi, terjadi imam mangaruh misalnya kena stroke. Kan musimnya nih, musim stroke darah tinggi, musimnya. Apalagi mun amalan banar sudah makan nang masin-masin tu amalan sudah, masin kelotok dimakan. Kanapa? Apabila nang uyah itu katuju banar, hobi banar. Nang ngaran masin tu hobi. Kalau sudah masin tu sapiring tu pang makan, munnya kada masin, aduh, sapiring harus sudah habis. Coba hati-hati kam lah. Aturan Allah Ta'ala tu masin bulih haja, tapi jangan banyak. Masam jangan banyak, manis jangan banyak. Nah, ini manis banyak jua. Basudah manis tu, ya Allah, tapeh manis, bingka manis. Setelah banar manis-manis saja. Anu nang bakuah pulang itu napa ngaran itu? Es si buah apa? Es buah manis, sirup manis, gula sakar manis. Buh. Oke, lah roti manis. Nah, diambil pulang lawan apa? Susu. Susu manis jua. Gula pulang di atasnya. Coba, hanya ditangkup di atasnya pulang roti. Roti batangkup ngarannya. Dunia lawan langit, langit lawan bumi batangkup. Manusia di tangahnya. Dimakan oleh Abu Jahal. Mbah kada tahu, jahil aja kada Sakali manis, sakali manis. Pahabisannya iya, kanapa mata unda jar katarak. Nah, dipariksa, oh, lantaran gulanya tinggi. Kanapa ginjal unda rusak? Gulanya tinggi. Kanapa jadi luka kada mau baik, buruk musata batis unda? Gula tinggi. Apa mun nang amalan banar pamanis? Pamanis tu kada bagus, urang pamanisnya aja jar. Pamanis banar aja, ya kan mesam tu manis hati sadikit ja. Mesam pamanis kada bagus banar. Nyatakanlah. Nah, jadi urang bajual gula kada payu banar. Bajual lombok, bajual asam, bajual uyah. Urang bajual uyah tu ujungannya urang bajual uyah adalah dapat masin. Urang maisap rokok, ujungannya tapih bungkas. Kalau urang maulah lapat, ujungannya dua lipat daunnya. Bajual ulin, ujungannya kawa diangkutakan. Ujung ulinan, balikan gajah angkutakan. Aduh, ikam kena mun belajar tauhid kena tahu tuh maknanya ujung, ujung, ujung tuh nah, tahu napa arti ujung. Ujung ulin kah ngarannya napa? Ulin jua. Biar ujungannya ulin jua ngarannya. Ujung lapat, daun jua manyambat. Nah itu, biar bapisah dari lapatnya, ujung lapat jua ngarannya. Hati-hatilah kalau imam nah, bujur napa? Anu, lamun takana imam batal, nang di balakang imam kada bisa, nang di kanan ja maju, nang di kanan maju, majunya di mana? Di hadapan inya. Asal lintu, apa asal, apa ngarannya tu? Ini nang di balakang batis ni napa ngarannya tu? Tumit. Asal tumit aja tah lawan nang sasamaan asal di saf partama, tadahulu tumit kita daripada tumit kawan. Jadi ja sudah, lalu gawiannya kita manurut apa gawi kita jua, gawi nang mangganti nih. Mun inya balum baca Fatihah, baca Fatihah inya. Kalau pang imam baca surah, inya balum baca Fatihah, lalu baca surah, ai Fatihah surang mana? Jadi matinya jarku sabaiknya nang sumbahyang di saf partama balakang imam tu nang alim fikih, qari pulang. Amun alim kada qari, kada usah di saf partama di balakang imam, kasian. Kalu pina kudrat iradat bajalan imamnya takantut. Unda takantut, jar imam. Baampihan ya kita baasa, jar di balakang. Akur, jar nang lain. Nah. Imam sembahyang bakunut, ya lah. Anu si makmum bungul, membaca kunut tabuat-buat ambun. Ambun tu bahasa Indonesia, kalau bahasa Arab batal sembahyang ta. Ya, munnya alim ta bamufarakah, nah munnya sudah tahu, dikodoi sudah kisahnya. Itu gunanya ilmu. Munnya salah pimpinan kita, kita pacul jukung kita, jangan baikat situ lagi. Atawa inya mambaca salain dari Fatihah atau tahiyat nang wajib nah, badehem nang bacaan nang sunat haja. Udah, jangan diumpati lagi. Sidin stres kah? Sampaiakan haja hadisnya puluhan kali. Tafaqqahu qabla an tasudu. Alim dulu cukup-cukup, hanyar mahadap manusia. Mun kada alim, jangan wani mahadap manusia. Manusia tu bini masuk, anak masuk haja, manusia ja kalu tah. Indah. Manambahi dosa haja, dosa saikung ini gin udah banyak. Wa in kanat fi laqatatin mughtafaratin aw apa pulang, madaghatin, madaghati apa, madaghatin salasin. Madaghat jua kah? Bab kalo? Nah, iya. Sekalipun sekadar langkah nang dimaafkan, tapi berturut-turut kada boleh. Langkah nang dimaafakan itu langkah nang parak haja anunya, kada jauh itu nah. Kada jauh itu nah. Kada jauh, artinya parak aja batis, antara batis nang pertama lawan nang kadua ni kada jauh. Langkah tu muktafarah ngarannya. Jadi muktafarah itu tafsirnya bi an yataqaraba khutah, dengan bahwasanya baparakan aja langkahnya itu kada jauh. Au mudghatin tsalas, atawa nah, lihat ya, nah. Nah. Mudghah itu kan mamamah sambil sumbahyang, nah. Tiga kali batal sumbahyang. Apalagi nah aja. Waktu Allahu Akbar biasanya Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah. Nah, ini imam lagi. Mun takana panyarikan, pian pun salah sumbahyang. Hah? Nang lalu ja. Ngalih banar, panyarikan ni ngalih banar. Anu tasinggung sikap banar, urang kubur tu ja tasinggung sikap. Padahal ini kan urang handak mambujurakan nang salah. Au hakkatin mutawaliyatin ma'a tahrikil yad, atawa manggaru nang baturut-turut. Nah, nah, nah. Allahu Akbar. Tiga kali batal. Garu. Walau napanya pulang. Dadakan. Nah, sastra manggarakakan tangannya. Nah, iya lah. Lamun mintunya jari aja, nah, tangannya kada bagarak, pintar nih. Ini ngarannya sumbahyang sambil benyaman-nyaman mangalamun. Lamun mintu jelas sudahnya bagarak. Allahu Akbar. Bagarak, bagarak. Mbah mamisahakan, nang mana nang bagarak tangan, nang mana nang kada. Ikam nawakan, bos manawakan, handak manangis buruh. Tapi andaknya fi ghairil jarobi, pada selain daripada urang gatalan. Amun urang gatalan pang, bulih haja bagarak, inya kagatalan nih. Kada kawa lamun kada bahimat, kada enak. Matinya lamun gatalan, jangan jadi imam. Bilang ka situ kamari, tangan bagarak, muka balakang, kanan kiri. Dokter-dokter nah, turunnya nang dokter kulit tu datang, "Mam, imam nah. Ni obatnya, Mam, lah." "Ni kada dokter, kada imam udah bakipuh kagatalan." "Biarin," jar dokternya. Urang ka dokter gratis ada. Dokter gratis. Tambah dokter gratis. Mun imam ini kada bagaji, ngiau dokter, ha, duit kada bisi. Mudahan haja kada tabuka nih hati-hati dokter-dokter kita nih mambantu urang nang sakit, nang kadada. Lamun nang ada, nang ada jua. Ini nang kita khawatirkan, Bupati ai. Nang ada diperas, nang kadada kada diperhatikan. Bahayanya dokter ini nang kita khawatirkan, urang susah kada diperhatikan, urang sugih diambil kasugihannya dengan cara diperlambat di rumah sakit atawa obatnya memakai nang di rumah sakit jua supaya larang, supaya duitnya itu datang kepada dokter sering banyakan. Itu kita khawatir. Khawatir bukan kita menyangka itu kada, cuma khawatir. Waspada itu wajib, masangka jahat haram. Han sampai ka rumah sakit dah Rasulullah maaturakan jangan sampai rusak. Wawasan Rasulullah itu seluruh sampai dunia akhirat wawasannya. Kadanya inggan Martapura aja. Wa ka'an harraka yadaihi wa ra'sahu walau ma'an. Dan seperti lagi manggarakakan dua tangan lawan kapala sakali baimbah. Bah, nah. Ini dimapa lah sembahyang ini kaya burung. Alar dalam kapala bagarak. Kemana kan ini atapnya? Adakah di atas tadi Kasarasi Ratawati, adakah? Hah? Adakah? Nah, inya pabilanya huruf ataf, ada huruf anu, anu jar, cari ini huruf jar jua di atas nang sama, ka situ maatafakan, nyaman aja nahu tu kada ngalih lah. Wataan ataf kepada Kasarasi Ratawati. Jadi hukumnya sama batal jua. Wa ka'an harraka yali ra'sahu walau ma'an. Au khata'a khatwatan wahidatan nawiyan fi'las salas. Atawa sekali aja, tapi niatnya tiga. Handak tiga, manggawi sekali aja, pas niat nang jadi. Batal jua. Wa illam yazid al wahidah. Sekalipun inya dasar kada menambahi, sebuting tu aja, tapi niatnya handak tiga kali. Au wasabat wasbatan, atawa beluncat sekali. Nah, itu sebukun awak lalu. Kaya tukang ka begawi, sebukun awak. Ini tukang nang begawi di rumahku semalam, apang jaku begawi lawan batis-batis. Kada kawa apa aja lawan batis ditinggal. Bah dipacul batis kawa kalo. Nah, jaku lawan tukang, talinga ikam badarahan. Nah, orang inya pucat kam nah mencari. Kada ada apa aja, jaku coba di dalamnya ada darah. Maksudku di dalamnya tu lain nang aku ni, ngalih pander, urang kada paham. Di dalamnya ada darah, ya kalo, dalam talinga. Dipadahkan talinga badarah, bujur aja kalo. Di dalamnya ada darah, di luarnya kulit, kan. Kulit di dalam, anu, kulit di luar, isi di dalam, ya kalo. Ada nang isi di luar, kulit di dalam. Apakah itu? Wayang kulit dibuat di dalam peti. Jadi peti itu kan isi. Ya kalo, diisi. Di dalamnya kulit, di luarnya isi, yaitu wayang kulit. Aku takutan kada menjawab kalau dapatnya. Pahamannya ada pulang tadi tetap. Ada pulang pahamannya dah. Wala takun wasbatu illa fahisyatan au daraba darbatan mufritatan. Dan tidak adalah luncat itu kecuali kada bagus. Luncat tu bagus, sumbahyang luncat. Luncat ni dua kodok. Atawa manapak iya tatapakan tapi gancang. Manapak awak jua, nah, kisahnya ni ada napa kah, samut kah, sapa? Bapikir samut ni kan kada batal jua, ya kalo mati. Batal lah samut tu kada najis jua. Tasarikan napa kah, rupanya bakas nang bini kah, kada tahu kanapa kah. Samut di awak ada, nang ngaran manapak samut tu habis-habisan nyaring rasa manapak bini. Ih, gancang banar, ih, tang, manampeleng. Ujar samut, aduh. Batuntung sumbahyang itu samut tu mati sikung, tuntung sumbahyang cor badiri pulang disarang samut. Ini kawalnya pulang mati. Ujar samut, iya, Allah Ta'ala kah lain kah. Mun Allah Ta'ala handak mahujan kita bahabar, garugung dulu patir. Ini garugung kada patir, kada ada angin, kada ada. Langsung baah, cucuk mun suanang dajjal. Makruh bakamih di tanah, lamun kada dilihati dulu kalu pina ada samut. Nah, itu pang. Ujar guruku bahari, nya kaitu ta. Hujan kadada, patir kadada, ribut kadada, langsung baah. Allah Ta'ala kada kaini. Nang kadua guruku, lamun tabarung malam, samutnya samut gatal, pas dihurungnya burung. Imbah bakamihnya naikan, apa mau? Bagonol lah, bagonol lah, bagonol bagus ni bangkak. Makruh jar guru bakamih di tanah tu, kada dilihat dulu kalau kada samut. Am dapat urang pahala anu ilmu. Au daraba darbatan mufrita, au saffaqa tasfiyatan, atawa baampik sakali ampik. Au khata khatwatan yaqsidul la'iba, atawa ia malangkah salangkah dengan niat handak bagaya. Wa in kanat at-tasfiyatu bi ghairi darbir rahatain, sekalipun baampik tadi bukan sama-sama dua telapak tangan. Maka batalat salatuhu fi jami'i ma dzukira. Batallah sembahyang seorang pada semua masalah yang demikian, mulai balangkah tiga langkah sampai akhirnya. Sawa'un kana amidan aw nasiyan, sama ada basengaja atau lupa, iya kah? Unda kada ingat jar, biar kada ingat, kada belajar. Itu pang li munafati dzalik li kasratihi aw fuhsyihi lis-shalah. Karena itu kebanyakannya dan anu, apa, mahilangakan pekerjaan yang di atas itu karena banyaknya atau jahatnya untuk sembahyang. Artinya kada patut sembahyang diumpati nang pekerjaan nang demikian tadi. Wa li syi'arihi bil i'rad anha, dan itu menyatakan gawian nang mulai tiga langkah dan sampai ke kehabisan masalah ini menyatakan bahwasanya itu adalah memalingi diri, berpaling diri daripada sembahyang ngarannya. Wal khatwatu bi fathil kha al marratu. Kalau khatwah sekali langkah. Wa hiyal muradah huna, idh hiya ibaratun an naqli rijlin wahidatin faqat. Allah Subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Qala Ahmad, faruddahu hatta anzura fihi bil aini allati nazarta, fa akhadhahu wa qa'ada indahu tawilan, thumma qala, jazakallahu khaira, faqad intafa'tu bih. Kamudian Imam Ahmad bin Hambal minta bulikakan kitab nang baisi hadisnya hadis dhaif untuk diamalakan tadi, asalnya sidin kada katuju, akhirnya sidin katuju lawan hadis-hadis nang dhaif itu untuk diamalakan. Nah, ini urang-urang wali-wali Allah bauntung ai, hadis nang dhaif itu diamalakannya jua. Paham, Pak? Karena inya maambil berkat. Kan dhaif itu kan karena rawinya aja, bukan hadisnya. Itu. Dan lagi aku madahkan ikam, urang wali-wali itu semua mazhab dipakainya. Nah, jadi kita kada bingung kalau wali itu baubah mazhab, wali tak baubah mazhab, jangan bingung kita. Setiap apa ilmu nang didapatnya di kitab diamalakannya. Nah, itu. Jadi kena awas sidin ja baalih makam. Jangan saikung pulang ke niat pang sidin ja mambuang perangai. Kada, urang itu handak maamalakan pendapat ulama. Sebab ulama sekecil apapun tetap ada harganya di sisi Allah. Jadi inya menurunakan dirinya, merendahakan hatinya kepada pendapat urang, inya maamalakan pendapat urang sekecil apapun. Itu. Kita kalau badapat urang tu repot. Cuma kita yakin udah, apabila ulama itu tanpa kitab, kada mau sidin bergerak. Cuma kita aja lagi inggan mana bisi kitab, ya Allah. Nah, itu. Kemudian, wa makatsa indahu tawilan summa jazakallahu khairan, ujar sidin, mudahan ikam nang mangarang hadis-hadis nang dhaif ini untuk diamalakan, mudahan Tuhan membalas ikam. Nah, asalnya sidin bingung. Kakaya mewantarakan hadis dhaif, padahal untuk amal aja, bukan untuk fatwa. Wa qila li Tawus, ud'u lana, faqala hatta ajida lahu niyah. Nah, itu Tawus namanya didatangi urang, ulun minta doanya. Ujar sidin, hadang dulu. Hadang dulu. Sebentar dulu, sebentar. Sampai aku ada inmias di hati handak berdoa. Jadi sidin ini kada mau dipaksa berdoa, dipinta. Nah, oleh sebab itu pemerintah janganlah nyaman-nyaman minta doa restu. Sebab ulama-ulama itu kada mau langsung mendoakan kecuali inya ada inbias. Jadi tanpa kita pinta, ulama udah mendoakan. Kalau kita meminta seakan-akan sidin itu kada mendoakan, jahat sangka. Ulama itu arhamun nas bin nas, paling sayang lawan manusia dari manusia nang sesama manusia nang lain pada ulama. Kalau abah lawan uma sayang lawan anaknya, ulama lebih sayang lagi lawan urang nang sarumahan itu. Coba ikam, kada tahu kita ulama membaca sahatam Quran gasan kita-kita ini. Kada tahu kita inya baca dalail 10 hatam gasan kita-kita, diam-diam aja. Itu kalau uma lawan abah, bisa kada bisa suka mengirimi abahnya, anaknya pahala Quran, pahala dalail, seninya jua itu kan bisa inya sorang kada membaca. Tapi kalau ulama punya hak jiran itu, sekurang-kurangnya yang dipentingakan ulama itu untuk jirannya akhiratnya, supaya jiran ini di akhirat jangan rugi. Itu nang diutamakan ulama daripada dunianya. Biarlah dunianya bisa bacari sorang, akhiratnya inya banyak kosong. Jadi ulama ini terhadap jirannya berusaha keras untuk jiran masalah akhiratnya jiran itu. Jika sudah tahu tuh matinya, nang ngaran definisi ulama itu siapa, nang kaya apa tuh ada tanda ulama Allah lawan ulama syaitan. Itu ada perbedaan. Dalam kitab itu ada ya, Kifayatul Atqiya itu ada. Di antaranya kalau ulama-ulama Allah kada mau bekerja di sultan. Itu tanda-tanda nama ulama Allah. Kalau ulama setan lain. Inya dicarinya supaya itu mesti dapat surat untuk begawi di situ. Itu memang ulama setan. Mudah-mudahan sampat bertobat aja di masa pensiun. Itu aja tobat diterima Allah. قال بعضهم: أنا في طلب نية لعيادة رجل منذ شهر فما صحت لي بعد. Ujar nang anu pulang, sebahagian ulama, aku mencari niat untuk maelangi urang garing. Sabulan mencari niat kada pakulih haja. Ente. Hah? Jadi urang ni garing, garing handak maelangi niat kadada, kadada di hati Tuhan mulakan niat. Padahal apa? Tahu aja urang garing, coba. Ada kita ini urang garing, awal baelang umpat, adalah niat. Sakalinya anu jar, amun kada umpat jar tapaut lawan kawanan, ria. Ria. Maka pabila ria nitu bauntungan dalam hadis, pabila inya mati bangun dari kubur, apa Tuhan memanggil? Ya musyrik, ya kafir. Ini urang nang hidup di kampung mansasuaiakan, mansasuaiakan bukan karena Allah, karena mansasuaiakan. Hati-hati kita dan bini-bini kita itu jangan mansasuaiakan. Kada nyaman aja mun kada umpat, jangan sambati urang. Karena urang, bukan karena Allah. Maka ria itu dipanggil sasudah bangun di kubur ke padang mahsyar, ya kafir, ya musyrik. Mudahan Allah aja nih mau menuntun kita, menuntun ke jalan keselamatan nih. Banyak banar kita nih bilang luput aja. وقال عيسى بن كثير: مشيت مع ميمون بن مهران، فلما أنتهي إلى باب داره انصرفت، فقال ابنه: ألا تعرض له عليه العشاء؟ قال: ليس من نيتي، وهذا لأن النية تتبع النظر، فإذا تغير النظر تغيرت النية. Isa bin Katsir bajalan serta Maimun bin Mihran. Manakala sampai ia, فلما انتهى, فلما انتهى, manakala sampai ia, ia Maimun, إلى باب داره, ke pintu rumahnya, rumah Isa. Lalu انصرفت, apanya, bapaling aku. Ujar anaknya, ألا, ini bulik nih, sudah handak bulik. Urang baelang nih, handak bulik. Lalu bapaling. Nah, ujar anaknya, ألا تعرض عليه العشاء, ya kapang pian tadi bapander, jangan bulik dulu, kita makanan Isya sama-sama, makan malam. Ujar nang abah, ليس من نيتي، ليس من نيتي. Bukan niatku. Artinya kada bisi niat lagi. Ham, lamun urang kampung kada, anu talalu jua kita jar, lamun kada dibari makan, kita kalau apik kena. Hadang dulu jar nang bini. Dimakani kamu dulu. Supaya kita jangan supan. Ha, ada nang ngaran ria ini. Lamun bini nang maurus dapur, kada alim, lakinya bungul jua, bilang memberi makan urang tu, nah, semuanya. Jangan dulu, jangan dulu, jangan disurung dulu, itu tuh piringnya nah, kada nyaman, ganti piring ini ja. Kena kita supan. Samunyaan makhluk aja nang diparhatiakan, kadada Allah lagi. كانوا لا يرون أن يعملوا عملا إلا بالنية للعمل به، لعلمهم بأن النية روح العمل، وأن العمل بغير نية صادقة رياء وتكلف. Mereka itu memang sudah sepakat bahwasanya setiap amal mesti ada niatnya. Karena mereka itu mengetahui niat itu adalah seperti jiwa bagi si amal. Dan amal tanpa niat nang bujur, riya. Tandanya riya, wa takalluf, babarat-barat, kada mau alladzi, kada mau alladzi itu kada mau. Alladzi kada mau. Misalnya aja kalau ada tamu di rumah. Nah, ada tamu di rumah. Kemudian, anu, kita waktu datang tamu hanyar menukar nasi di pasar. Tamunya handak bulik, jangan ditangati, ayu ja bulik. Alladzi, apa nang ada surung dulu. Teh nang ada surung, kupi nang ada surung. Nasinya lamun ada rezekinya, inya balum bulik, nasinya datang. Lamun nasi balum datang, tamu handak bulik, jangan dulu, jangan kada bulih. Karena urang nang ampun rumah itu adalah seperti panawan. Tamu nang datang adalah tawanan. Kalau tawanan handak lepas, jangan dikarasi. Ayu aja, burung jangan diapa, jangan diapa, diikat terus, harus ada jua dibari kesempatan untuk tarabang. Luar biasa wawasan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Segala macam dimasukinya. Seakan-akan Nur Muhammad ini berada di mana-mana. Memang demikian. Wa sababu maqtin. Kalau sudah riya dan babarat-barat, itu mengakibatkan Allah memarahi kepada seseorang itu. Marah Tuhan seseorang itu. Jadi alladzi fi aja, alladzi fi. Apa nang ada udah, jangan babarat-barat. La sababu qurbin, tidak ada sama sekali untuk takarrub kepada Allah. Wa alimu anna niyah laysat hiya qaulul qail bilisani nawaitu. Dan keyakinan ulama-ulama itu bahwa niat bukan perkataan sahaja. Apalagi nawaitu di muntung. Lain. Niat itu adalah dorongan hati untuk begawi atau meninggalkan. Datangnya dari Allah. Apabila waktu dorongan datang itu dicampuri oleh gembira, perhatikan. Apabila dorongan itu mengerja atau meninggalkan dicampuri gembira, maka tandanya makbul. Apabila dorongan itu disertai oleh kada tapi gembira, biasa-biasa saja, maka itu tanda makruh. Setiap gawian, pekerjaan atau segala itulah. Itu menurut ilmu khotor nang lima baginya. Kemudian, bal itu niat inbi'atsul qalbi yajri majral futuh minallahi ta'ala. Nang ngaran niat itu dorongan hati datang dari Allah Ta'ala, nang disertai hati nang kaya ada nang mangipasi. Senang. Faqad tatayassar fi ba'dil awqat, wa qad tata'azzar fi ba'diha. Kadang-kadang niat itu datang mudah, kadang-kadang sunyi. Nah, di sinilah hadis Nabi, "Istafti qalbak, wa in aftauka, wa in aftauka, wa in aftauka." Ikam dangari pander hati ikam. Sakalipun urang manunjul lawan ikam kaini, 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 jangan maasi tunjulan urang. Sabab itu tunjulan dari hati urang, bukan dari hati ikam. Na'am, man kana al-ghalibu ala qalbi amrad din tayassara alaihi fil ahwal ihdharun niyah lil khairat. Kalau orang itu didikannya dari halus banyak memihak kepada urusan agama, niscaya niat itu banyak terjadi di hatinya. Nah, Kalau mulai didikannya lagi halus sampai separuh umur itu urusan dunia berat mendapatnya. Di situ aja udah secara umum nang kaya itu jua asam janar. Nah itu, fa inna qalbahu mailun bil jumlah ila aslil khair. Karena orang itu nang didikan kebaikan agama itu labih mulai dari halus, maka itu inya banyak cenderung kepada memperhatikan agama daripada dunia. Contoh orang-orang nang katuha kampung, apabila inya itu memikirkan mati, niscaya inya itu memikirakan manukar tanah gasan pakuburan. Tapi kalau nang mamegang itu masalah, kada ingat lawan mati, masalah kuburan umum kada memikirakan inya manukar. Nang dipikirakannya masalah itu, masalah ini, gasan hidup banar. Manukar tanah gasan panghidupan, bukan manukar tanah gasan batatap. Itu kalau sudah pemimpin-pemimpin atau urang nang tuha-tuha di kampung, kada tapikirakan mati lagi. Kalau urang ingat lawan mati, masing-masing mencari tanah gasan batatap. Pahabisannya lamun kadada tanah lagi, tapaksa dipatak di dalam kamar. Mayat dipatak dalam kamar. Bah, kita pang sudah babisi alkah. Masing-masing ada babisi alkah. Jadi anak buah kada sulit lagi. Nah, ini alkah sarumahan cukup 10. Pabila bisi alkah manukar, saminggu-saminggu kan dua kali dilihati kalu pina urang lain bapatak di situ. Atawa nang manjagaakan tajual, tajual bukan manjual, kada sengaja jua. Ini penting, penting sekali, penting sekali masalah penting, penting. Masalah manukar tanah pakuburan ini penting untuk umum. Tadi wali kota Banjarbaru baelang. Ujarku, kamana caranya kita baulah bangunan Banjarbaru, membesarakan Banjarbaru ini kan jadi anu ngarannya napa ngaran bupati? Jadi apa Banjarbaru caranya? Wan? Ndak, jadi napa ngarannya? Anu apa? Provinsi apa? Kota Madya kah? Nah, Kota Madya kan diperluas kah? Banyak kena bangun bangunan. Nah, itu. Jadi sampai aku takuyah tadi, mudah-mudahan ada nang memikirakan jaku menukar tanah gasan pakuburan, sudah ada aja. Pakuburan muslimin, muslimat pang jaku ada jua sudah jua. Nah, itu alhamdulillah jaku anu wali kota ini bagus pikirannya nih. Anu ingat jua di mati itu. Ingat jua di mati. Handak disambungi ambulan jua pang, kalau kita kadada ngalih jua. Pian nukarakan inya bahaya kita. Mbah, tapali-pali bapikir jua kalau kita tampar kada tabulik. Kada sedikit-dikit anu ada duit dari gunakan gasan nang kuburan tadi nah. Bujuran teh jangan manukar enggak tanah gasan rumah, gasan cucu, anak, anu tanah, gasan anak cucu nang batanam bapatak sampai hari kiamat di mana? Coba ja ngalih kan ikam, munnya mati mendadak kada bisi alkah ngalih banar. Ngalih urusannya. Mana kamatian, mana kada bisi cagar tanah, diandak di atas tanah ja buruk. Fayanba'itsu ila tafasil ghaliban. Nah itu. Nah, malahan urang nang banyak didikan agama dari kananak itu bisa banar mencabang-cabangkan niat itunya karena didikan agama udah ada yang subur di hatinya. Wa man mala qalbuhu ila dunya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah.